Romans chapter 12 verses 1 and 2. Abo banyo takugrok kaitu singno belai khe maya sawi tongma bai angdorno okok sajawo kaitu ni khairokma tongmani bagi okok sawo ni saw tamo kok sa hamale kaitu ni thani puntok lathari yafarma hai norok kathangai no sakno kaitu ni thani yafardi bini yago yafarjakna tuikhe phia bo bai hamjana tuikhe sakno yafardi omose soini surimung omahaike se norok surithai khajani takhokte bhuksong okok thai kokni kuthukno norok bujuite paimankha sing saka saka kaham ke buino phonungma baiya saka saka sing rik naithok ke sumui gijao thangmani bai simiya sini pura bisingo suda kaitono yafarjak ongnani nangnai abo bokhoroni simi ya thekjora pura kaitono yafana nangnai jora jora o sini bukha bisingo kihisa kuna tongo abo pura kaitono yafarjakya aro kwbangma borokno naislajakmani nakar manyarok lubrok kwbangma kharijak tongo sing yaphaidya Probo Jisu Kristo no tamni hinba sing buntok rathatui sakno pura yaphairi mainyani bagi sini Probo Jisu Kristo nini thanio singni thanio pura nayo pura kisa misa kaiton thani yaphartung aboya kaito nayo bo pura buni thanio yaphartung hingkese kaitor singno hamjaknai hini sao abose soi soini surimani ongnai jora jora ang omai samani khnao ang suak yakari paikha phiaba khoni yakari manyakho kaitor musung jago suak simia khoni simia bebak yakarnani jora jora sing khnao bo suak ningya English simi se nengo hane aile abona bo kaito nayo pura yafar suknani pura kaiton thani yafarnani khibidi suknani obono kasai kata longmani asai kata longnai rok borok kaitor hamjagya samungno kaitor sajagya ningmungno nahari pojoro naiglak phiaba ningle agini samung agini ningmungno tui belai ke thokjagui tongo kising dol baya bai klai thangka ba ma ningkhata hwnui satringui tongo a kising dol bayepni bisingo bo ning katal khe asaijak a suak maikham ning yaungmani bai borok bai somporko deranai okogya phiaba ning nini site no krak kheton khake borok nini kaitono so lobnai salsa ang ani kising song aro beranyan thangmani ani joto kising bepakno suak ningo kebo phan kuri ani logi wang saisungse ang aro suak khurisa khurini ngibo kebo phanano hamya saimangla khamo nubunugla khamo haipa nang saka borokno ang ningya ang ningi manja ano khanina musung hake no gano thanda kaisa riridi ang thanda ningi tongnai hinui sao borok belai kheno manajakha ning bahike asike tongaiman hnei omai keno sini kaitini mung lobjago mano maina mungsa kari katal khe asaijakni thanio bepakno sombobse puntok rathatui pura kaiton thani yafarjarokni thanile abo belai kheno klaise abon bagino kaito sauble mano maina hingke o kathar elambago sagla khamo khajani tahukte bhuksong ning kaitonogo katal khe asaikha ning kaitini nokni borokse kaitini nongni borokni samung kaitini nongni borokni tongmung boba heungna nang ning saimano agabono kulugui sana nangya agini tomung hamya samung hamya khibidi kok hamya samani buhu hamya tiklaimani walaimani jolimani aborno khibide tongdi kaito nini asuri mano bahaike hamjak naidi abose soisoni suri mungni sauble sing obo practical se kaitino suri mano practical se abo saka saka acting khlaimani simia bisingobo oro sing nugo osangchani tomung samung bai ta tongdi tamkhe kaito nonorni bukha katal khlairiwi tongmung katal tongdi hake kaito tamonai abonorok sawi manano boboba kaham boboba bohamjak boboba soi abo sawi manano kaitur sino bukha katal khe rihui rimani aboni tomung ti tongdi hini sawo singjafur sini o wanchok mano slaino kaitino sing pura yafarano apro kaitur sino tui tamo musung joto saimanai bobono bo hamjagya obo nongkhable asai katallo kaitor jeboro hamjak ang abono hamjaknani kaitor jeboro naislajak jolijak ang abono naislanani selengnani obo kaitini swabhabno chummani se obo nongkha liloni ri kupur kaham khajani takhokte bhuksong ning mathangjakmani liloni ri kupur kaham kanai sumui suak maikham ningui lete pata khe tongai demanno ningagini tomung samung sabab hamyawo tomung hamyawo sak motok tui tongnani musungmao tongai demanno manya
asai kata longjak boroni thani obong se manya phiaba nini ani thani tau phano jora tongkho khabai kipili thangnani ya obole ani bagui ya hanai nini bagui no bo ning kha kipilui kaiton thani tabu no kha kipili mano gana o sok paijak se belai no nakar sanai kaiton thani o bukhano slainani simise tabulang khlainai tabulang slai sinai tinini simi tabungni simi kaitoni munglok jagna tike